Falle bod y cliw yn y teitl ond yy be' 'di hanes gân Cofio Chdi o'r Ysgol? Mae'n gân oddi ar 'yn Ee Pee ni y flwyddyn dwytha. Jyst yn sôn am y ffor rhyfadd ma' hen wyneba a hen leisia o dy gyfnod di yn yr ysgol yn gallu dod yn ôl fewn i dy fywyd di mewn ffyrdd eitha annisgwyl. A ia rhyw fath o ymateb i hynna ma'r gân. Ydw i fel ti'n cofio? Ydw i fel o ti 'di gobeithio? Dwi 'di gwario oriau yn paratoi esgusodion da Wrth ddweud hwyl fawr A gaddo ffonio o'n i'n dau'n gwybod yn iawn Na fydd tro nesa Y geiriau'n dod mor hawdd Cofio chdi o'r ysgol O ti'n greulon Mor barod Dy dafod Cofio pawb yn ceisio Gwneud ti wenu Hyd heddiw Dwi'n methu. Yn ysgol o'n i wastad isio bod mewn band Cymraeg dwi me'wl oedd o jyst rwbath nesh i dyfu fyny yn gwrando ar mam a dad yn gwrando ar records Cymraeg gwrando ar t'o' stwff fatha Big Leaves, Anweledig yn y blaen o'dd o wastad yn yy o'dd yn o'dd yn helpu fi feddwl be' yn o'dd bod o'n rwbath o'n i isio neud 'lly. Dwi'n gwbo. Ie fi 'fyd. A hefyd erbyn hyn ma' jyst yn hwyl a 'dan ni'n mwynhau dwi me'wl jyst ca'l bod efo'n gilydd fatha criw hefyd 'lly. Ma'n atgof od Anodd dweud gormod ond o'dd o'n ddigon cry wel yn gorfod bod i nghadw fi'n effro trwy pob nos Cofio chdi o'r ysgol O ti'n greulon Mor barod Dy dafod Cofio pawb yn ceisio Gwneud ti wenu Heddiw Dwi'n methu. Uchelgais i ydi yym creu casgliad o gerddoriaeth catalog yy fydd pobl gobeithio yn gallu ail-ddarganfod mewn blynyddoedd. Yn yr un modd, da ni 'di ail-ddarganfod bandiau fel yy Datblygu yn enwedig a jyst mynd trwy catalog nhw a gweld cyfoeth gerddoriaeth sy' 'na.